ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati. Siapa saja yang menziarahiku, jak saweue lôn kheun Nabi, ba'da mauti, setelah wafatku, faka'annama zarani, maka seolah-olah dia telah menziarahiku, nyan, fi hayati, pada hidupku. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati. Soe mantong meunyoe ka jisaweue lôn keunoe, wajéb ateueh lôn, Nabi geupeuwajéb droe geuh, lôn bi syafaat keu jih singoh bak uroe kiamat. Ya, untuk mendapatkan syafaat Nabi. Jadi, uroe nyoe tanyoe ureuëng han ék geujak u Madinah, sulet. Le ureuëng sulet uroe nyoe. Harta meulimpah ruah, keudè lhèe boh pintoe, moto beko na, Pajero na, rumoh ubé raya, u nyang keudè ubé raya, peurumoh-peurumoh geuh ubé raya. Teutatanyong peue kan hana neujak-jak u Tanoh Suci, geujaweueb, "Galom panggilan Allah." Aneuk geuh u Amerika geujak jok. Aneuk gobnyan di ho u Amerika geujok. Sanggob geujok aneuk, geupeusikula aneuk sampai jeuet berhasil, ratusan juta dihabiskan uang. Geupeugét aneuk beujeuet keu dokto, geupeugét aneuk beujeuet keu teuntra. Na péng, tapi watèe jak u Tanoh Suci, galom panggilan Allah. Meunyoe geujak malaikat maut, geudong bak bah pintoe, kiban, na panggilan Allah peue hana? Na, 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 na. Rumoh gobnyan pageue geurelip, lam rumoh geupasang granit, AC lam rumoh. Padahai meunyoe taeu jak u Tanoh Suci uroe nyoe meunyoe seukeudar untuk jak umrah, meusti tapeugah teuh. Kan dua boh HP sagai, dua boh HP sanggob tajak. HP iPhone. Nyang na gamba boh apel di likot. Padum yum HP nyan? 32 juta. Meusaboh HP mantong teuka sanggob. Samsung S Ultra. 35 juta yum HP saboh. Saboh HP ka trok u Madinah. Entah-entah HP peunoh lam gantong. Dari HP nyang na gamba boh apel sampai trok bak gamba boh tutui na. Tapi watèe nyang kok hana neujak-jak u Tanoh Suci, galom panggilan Allah. Meunyoe bak HP, panggilan ma geujak. Oke, ma bu ka gata lucu. Hanjeuet tarem-rem rupanya dakwah ni. Iteubiet ata asli iteubiet dudoe. Hek, ata setel, ata asli iteubiet. Nan deungoe lé. Berarti cinta keu Nabi perlu pakon tapeugét khanduri maulid tapeurayeuk. Coba lihat. Nabi tanyoe ureuëng geupeumulia lé Allah paleng mulia. Lahé malam nyang paleng gét lam donya nyoe, malam lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng, hai. Lahé Nabi ngon malam 27 Rajab, Isra dan Mi'raj, soe gét? Gét lahé Nabi, meunyoe hana lahé Nabi, pane Isra Mi'raj? Geutanyong lé ureuëng, nyan keu soe? Malam Isra Mi'raj na nyang leubeh gét, keu soe gét? Nyan khusus keu Nabi. Pakon gét keu Nabi? Karena di 27 Rajab, Nabi meureumpok kalon Allah. Beliau bisa melihat Allah. Untuk Nabi paleng gét Isra 27 Rajab. Tapi keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Itanyong lé ureuëng ngon Lailatul Qadar, soe gét Teungku? Gét lahé Nabi. Pakon? Meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Itanyong lé ureuëng, malam Lailatul Qadar ka na treun malaikat, man lahé Nabi hana treun. Lôn peugah ceurita lahé Nabi bacut beuh, bacut, bacut untuk malam nyang tapeugah. Hai cit ka biasa tadeungoe-deungoe nyang peue tapeugah man tapi-tapi. Malam lahé Nabi, malam nyan seungue seungab, angén hana leupie that. Dan malam nyan hana seu-uem that. Binatang meusaboh hana meusu. Teuh lahé Nabi. Beda that-that ngon lahé tanyoe. Lahé tanyoe asèe simalam beungoh meusu. Hana minah-minah yub moh nyan. Asèe nyan i WA asèe laén lom keunan. Watée lahé tanyoe kadang-kadang burông yub moh iklik. Imo burông nyan yub moh. I burông nyan trok lhée boh irama imo. Ka lagée ureuëng beuet kari burông nyan. Itanyong lé burông laén, "Hai, hai, pakon kamoe?" Iseuôt lé burông nyan, "Kiban han tamoe, ngon ka lahé." Lôn ka meutamah ngon saboh teuk. Awak boh ie kulah meulasah lahé. Teuh lahé tanyoe. Malam lahé Nabi seungu seungab teunang, meujangkrik hana meusu. Lahé Nabi. Malam nyan, tanazzalul malaikatu warruh. Nyoe kareuna jai that malaikat, soh langét malaikat treun mandum. Ubena malaikat treun. Seluruh malaikat membentangkan sayapnya. Neubuka sayeuep, tutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Ubena jén-jén nyang na i langét teungku han jitreun. Jén nyang hinoe pih hana jiteupeue peue keujadian. Komunikasi putus. Sinyal meusaboh tan, XL tan, Telkomsel hana teupeu sinyal. Jaringan sibuk. Ubena jén jitelepon jén jéh hai tamong, jén jitelepon keunoe hai tamong. Nyan nyang jén-jén. Pulom nek jén. Ikheun lé jén-jén laén, "Hai, hai, hai, jak tatreun jak, peue keujadian di bumoe." Iseuôt lé jén jéh, "Hanjeuet tatreun, sweeping cukup brat." Bahkan seluruh malaikat membentangkan sayapnya. Meulapéh malaikat, hanjeuet tatreun. Putus komunikasi jén-jén. Turunlah malaikat. Budia-budia dari turun. Treun budia dari mandum. Jak preh Nabi Muhammad. Rupanya lahirlah Nabi Muhammad. Teulahé Nabi Muhammad jibeudôh wée bée wangi, peunoh wangi alam dunia ini. Wangi that-that. Teulahé geutanyoe kaméng-kaméng yub moh payah minah. Ipeugah kaméng cukôp khieng bèe. Seuôt kaméng blah deh lôn hantom kucom bèe khieng duek lôn. Siti Aminah tidak merasakan kesakitan. Hana sakét Siti Aminah. Kon beda that ngon lahé tanyoe. Mak tanyoe lhèe malam sakét. Mak tanyoe teubiet ie mata, teubiet geuntot-geuntot bak geupeulahé teuh. Lhèe malam geupeulahé tanyoe, rupanya tanyoe dudoe tukang caci ulama. Ureueng nyang benci keu ulama, rupanya cit aneuk miet lahé sigoe ngon geuntot. Lahé Nabi. Watèe lahé Nabi tanyoe Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah. Abdul Muthalib itu nenek Nabi. Abdul Muthalib bersender di Ka'bah, meusadeue bak Ka'bah. Teungoh-teungoh meusadeue nyan, geurubung. Bung! Bung! Apa yang terjadi? 360 patong lam Ka'bah, nama nyang meugah, Lata ngon Uzza, ngon Uzza hanco dum patong meusinthong. Nyang kafé seumbah neubi lé Allah, hanco binasa pam pam pum pum bung. Ternyata patong-patong hanco mandum gara-gara lahé na. Teuh lahé tanyoe patong bak sagoe rumoh ipeudeuh. Teukeujot Abdul Muthalib, "Ada apa ini?" Angén hana, sapeue hana, pakon patong-patong nyoe reubah mandum, geurungu lé reubah. Abdul Muthalib gatrét, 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 meusadeue bak sagoe Ka'bah. Watée meusadeue Abdul Muthalib bak sagoe Ka'bah, rupanya imusu Ka'bah. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haq. Katakanlah telah datang kebenaran akan menghancurkan kebatilan. Yang batil pasti binasa. Teukeujot Abdul Muthalib. Geumat bak sagoe Ka'bah geugusu, pat babah keu kamoe tu. Meuploh thon ka kuéh inoe hantom kameusu, peujeuet malam nyoe ka kameusu, ci meusu lom. Teungoh geumat-mat bak sagoe nyan, imusu sudut nyang keudua. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, inna arsalnaka, sesungguhnya kami utus akan engkau syahidan, yang memberikan petunjuk, mubasysyiran wa nadhira, yang memberikan khabar gembira dan khabar takut. Geubeudôh Abdul Muthalib geumat lam sagoe Ka'bah, ka meutukah lam pat babah pun. Teungoh geugusuk-gusuk sudut nyang keudua, sudut nyang keutiga beubunyi, "Laqad ja'akum minallahi nura." Sungguh telah datang daripada Allah satu cahaya. Geubeudôh Abdul Muthalib geumat lam bak sagoe nyang keulhèe, nyan kakah ka meusu lagèe. Geu-eu bak sagoe keupeuet. Geukheun Abdul Muthalib, "Kah peue kapreh lau?" Sudut yang keempat juga berbunyi, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sungguh telah datang seorang rasul min anfusikum, daripada golongan kamu manusia. Lagèe ayat abati kheun bunoe, kon jin, kon malaikat, tapi manusia seperti kamu. Manusia. Rasulun min anfusikum. Ternyata ban peuet boh sagoe Ka'bah imeusu malam lahé Nabi. Watèe lahé Nabi tanyoe, rupanya geukirém dua droe bidan lé Allah. Na nyang peugah dua, na nyang peugah peuet. Tapi kalau kita kembali kepada kitab Barzanji, dua. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam mak Nabi Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Nyang soe peurumoh Imam Syafi'i, pat ka deungoe ka? Asiah peurumoh Imam Syafi'i. Akhirnya beuserius deungon dakwah. Asiah peurumoh Fir'aun. Man Asiah nyan kok bisa hadir, Teungku? Dia kan istri Fir'aun. Asiah meukawen ngon Fir'aun bukan, kon meukawen seunang até, ipaksa lé Fir'aun. Meunyoe han ka meukawen ngon lôn Asiah, ma ngon yah kah kusiksa habis-habisan. Rupanya teududoe hana geutu'oh peugöt, ka brat that ipaksa, geulapor bak Allah, "Ya Allah, neubi idin lôn meukawen ngon Fir'aun, ya Allah. Biarlah tubuhku dimiliki oleh Fir'aun, tapi imanku tetap milikmu, ya Allah." Geubi idin lé Allah, meukawen teuk Asiah ngon Fir'aun. Tapi karena Allah cinta kepada Fir'aun, Asiah, Asiah cinta kepada Allah, maka dijaga dari Fir'aun. Asiah hantom pernah éh ngon Fir'aun meusigoe pih. Peurumoh-peurumoh Fir'aun pih hantom éh, hantom éh sapat. Ada dua versi cerita. Na nyang peugah watèe malam, watèe ineuk éh, Fir'aun ipeugah bak Asiah, "Asiah, Asiah." Seuôt Asiah, "Na lôn Bang Un." Hai keulakoe geuh, keulakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Soal Asiah, juga. Tapi watée malam masa Kato ngon Asiah, ada satu pendapat, geucok Asiah nyang asli, geupinah lé Allah, geutuka Iblis, geupeugét lagée hi Asiah, peuéh ngon Fir'aun. Jadi tiep-tiep malam bangun ngon dek blih éh. Ada satu pendapat yang lain mengatakan, asai tamong lam kama Asiah. Jibeudôh bée wangi Asiah, wangi that-that Asiah. Sehingga watée trok Fir'aun bai buka pintoe, itu bée wangi Asiah. Sehingga teungeut Fir'aun, reubah jibeuet-beuet, pam, meugroe-groe teungeut. Singoh poh 3 uroe jagai. Watée jagai peugah singoh Asiah, lakée meuáh beuklam teungeut that. Malam singoh lagée nyan lom. Sabe-sabe lagée nyan. Sabe teungeut asai neuk jak bak Asiah. Begitu wanginya tubuh Asiah. Ha, bée peurumoh Fir'aun Asiah kok mangat bée. Itanyoe teutamong lam kama bée peurumoh lagée bée Fir'aun. Bukan. Nan deungoe BOT. BOT hana treb lé. Nyan keuh Asiah nyan hadir malam lahé Nabi. Na ureuëng nyang peugah lom, na lom, na trok Siti Sarah, na trok Siti Hawa. Tapi meunyoe kembali kepada kitab Barzanji yang tabaca, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Asiah dan Maryam. Trok watée lahé Nabi. Nabi tanyoe lahé teulungkup. Ka meunan geupeugah nyan? Lam kitab apa dah? Majlis Susaniyah. Lahé Nabi teucrup. Pakon lahé Nabi teucrup? Kenapa lahé Nabi tidak terlentang? Meunyoe terlentang nampak kemaluan. Meunyoe deuh kemaluan, efeknya umat hana iman. Meudum teucrup Nabi, lagée nyoe tanyoe ka tameulhon-meulhon. Meunyoe teulhon Nabi, cang teupeue pih leubeh parah lom. Teucrup lahé Nabi. Neubeudôh Asiah, neumat lé Asiah, neubeuet Nabi tanyoe. Watée geubeuet meukeumat, geubeuet-beuet na meukeumat bak tanoh. Neukheun lé Aminah, "Asiah, jangan begitu kau ambil anakku. Nyan pat ija sawak lôn, tabungkôh bacut sinyak lôn." Geucok ija sab geubalot Nabi, barô geubeuet Nabi, barô teurangkat. Pakon watée geubeuet han teubeuet? Meunyoe andai kata watée geubeuet teubeuet, deuh keumaluan cit. Juga efeknya umat tak punya iman. Hana trok bak lahé Nabi meuefek ngon geutanyoe. Ban lheueh geubalot Nabi tanyoe ban geubeuet, muka lagée tuboh beudak, cukôp lagleh Nabi tanyoe. Ya wiladah tan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana. Watée lahé Nabi hana meulabô ngon darah. Watée lahé tanyoe gadôh lam darah. Hék geuseutôt-seutôt lé mak bidan. Geupeugah bak ayah, "Ho ayah, tapeuék ié keunoe, aneuk miet ka lahé." Pih hana kutuho that jai darah. Nyoe ka teubiet darah batée. Mungken teubiet darah kayée lom. Peuék ié keunoe. Geubeudôh geupeuék ié saboh tima han seb, saboh tima le that teubiet darah nyoe. Ija mantong ka 5 ôn ka, bulut. Mangkiban cit sanyo peuék. Meunyoe na pemadam kebakaran, ka yue tamong ju keunoe dalam. Untuk siram aneuk nyoe. Watée lôn jieb ié bék neukalon-kalon malée lôn. Aneuk tanyoe lôn seumanoe-seumanoe, bang seumanoe-seumanoe, bang teuma aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk hana sép umu. Igob laén 9 buleuen lahé. Ijih 6 buleuen seungoh ka teubiet. Meukarat bacut, ini kalon Piala Dunia. Nyang abéh gura lom watée lahé aneuk tanyoe sam, watée lahé tanyoe ban geukalon mak bidan. Agam. Agam. Ban saboh agam. Ban saboh agam. Cok minyeuk kayèe putéh nyoe. Dudoe geuseumanoe lé mak bidan. Rumoh-rumoh Aceh, rumoh manyang jeuet. Seumanoe jih bak guha geubuka, guha nyan buka lé bacut, nyan guha geuboh nan ureueng Aceh. Seumanoe teuh, seumanoe teungoh imoe. Owa, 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 owa. Aneuk miet teulahé imoe, owa, owa, owa. Nyan saban mandum mo lagèe. Awak Aceh, uwa, uwa. Awak Arab, uwa, uwa. Awak Inggris, uwa, uwa. Awak Cina, uwa, uwa. Awak Jawa, uwa. Saban. Padahal bahasa laén-laén. Pakon imoe saban? Adak meudeh laén bahasa, laén lah cara mo. Ureueng Aceh, uwa, uwa. Awak Arab teuh, "Ya ayyuhalladzina amanu. Ya ayyuhalladzina amanu. Qu anfusakum wa ahlikum nara." Awak Cina teuh, "Fung si ta sheng fo hao si." Lahé awak Amerika. I love you. You love me? I love you too. No smoking. Ha? Peubuet kah? Oh, awak Jawa lo? Oh, awak Thailand? Ka peugah keu droe ku. Bukan. Rot banyak niat tu ulôn kita. Cok mic peunatoi kah. Awak bahasa Thailand. Makasih, makasih. Buka. Teulahé. Teulahé tanyoe, geumat di ma bidan, uwa, uwa, teungoh geuseumanoe, uwa. Mak bidan jameun geumpép-pép teulahé aneuk miet. Boh idong li, lagèe boh idong yah ai. Lagèe boh jambèe meulabong. Ulèe lagèe ulèe mai. Raya keudeh talak. Ka eu ôn punyueng, ya Allah, lagèe ôn punyueng kah na bon. Lipéh. Bagah beungèh. Aki lagèe aki yah, lagèe pisang goreng. Padahai aneuk miet watèe lahé, han geubri peugah-peugah haba ilèe. Bèk iteumeung deungoe kalam donya ilèe. Beuiteumeung deungoe kalam tauhid nyang peurtama. Meunan lahé peugleh laju, cok aneuk miet, nyan azan bak punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Azan. Hana payah pakai mic. Bèk jak cok mic i meulasah peuduek bak punyueng. Allah. Gohlom abéh akbar ka meulinggai. Azan bak punyueng uneuen, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang keujeuet tanyoe jeuet keu ureueng agam, keujeuet keu ayah, paleng kureueng beujeuet azan. Beujeuet azan. Nyang tinggai-tinggai dayah beuna azan sigoe-goe sapo. Sigoe-goe sapo, beuna nyoe mandum nyang hadir azan mandum sigoe-goe sapo. Tapi bèk sigoe saboh watèe mandum sigoe-goe sapo, habéh ai deungon mayang gob. Beulajar azan. Eu, nyang lagak-lagak su mugreb azan. Sebab ramé ureueng deungoe. Ya, bro. Na ureueng lewat bak jalan. Hayya 'alas shalah. Bèk deungoe tulông nyoe pileuk ku. Nyan contoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Akbar, Akbar. Sumik jih panyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, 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 Akbar. Mugreb azan. Nyang lagak-lagak su mugreb azan. Kureueng lagak bacut, insya nyan hana that lé ureueng deungoe. Hayya 'alas shalah. Insya. Ha. Suboh. Nyang hana lagak that, beumbéo talagak suboh. Nyang suboh hana ureueng deungoe. Ha, meunyoe meuseujid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nyang deungoe Teungku Imum. Teungku Imum teungoh geuturi seumayang. Geukheun Teungku Imum, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Ijih mic bak jaroe, rhoi seuôt, "Ka tuwoe ku." Itanyong lé Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geusôi Teungku Imum bak kulah, "Hana payah lé." Itamah lom jih, "Kan kheun lom pih jeuet." Geusôi Teungku Imum, "Bèk kamoe su bak mic." Bukai lé, ho ka trok ceurita. Ah, lahé aneuk. Ah, bui deungoe suara azan. Alèh nyan azan bak punyueng uneun, kamat bak punyueng wie. Beujeuet azan. Maka teugeuyue azan di dayah, bèk beu-o-beu-o jak aju azan. Bèk sampai teungoh taleueng meukawen, teulahé aneuk han teu'oh azan, licok aneuk miet, mat, aneuk miet geukheun lé mak bidan azan laju. Uma, lahé aneuk seunang that, aneuk mat, lagèe kiban kukheun. Azan laju, ayah tuan di samping. Mak tuan geukalon watèe geu-eu lé mak tuan. Kiban cara nyang walah, kutakat ju tiga hoi ijak-ijak. Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Ayah tuan keuneuk piep rukok, roh mu'ut rukok-rukok. Ipo geuntèe-geuntèe ayah tuan. Geukheun lé ayah tuan, hantom kudeungoe ureueng azan Allahu Ta'ala, Allahu Ta'ala. Maka paleng kureueng tanyoe bèk sampai bangai that beujeuet azan. Singoh ureueng nyang hiteumeung azan lam donya rugoe that-that. Kenapa? Nabi pernah mendengar di dunia suara terompah, sue silop, suara sendal Bilal bin Rabah meugeurupuk-geurupuk. Kheun Nabi, itu suara sendal Bilal bin Rabah menuju ke syurga. Kenapa? Dia orang yang azan pertama dalam kok raya pahala dah. Maka tayue azan lé ureueng bèk beu-o-beu-o, jak aju, bila peureulèe bak takue bajèe mat, lôn azan bèk ka sabé. Itayue kan, asai yue azan, azan juga. Hanjeuet azan. Na azan lagi lah. Meunan azan ni kok, hana beutôi lé. Wah kai. Meunyoe bak meulagu karaoke, mic bak jaroe gob tatarék. Dah keunoe lôn kheun lagu sigoe. Azan beubeuhe. Beutem azan, lam gampông uroe nyoe hana ureueng azan du. Tadeungoe ureueng azan yo-yo tu. Hayya 'alas shalah. Na ureueng ka geuba plueng Honda ku jauh. Iteng lé gob keupeue neuba plueng Honda, moto Rio ka itamong lom. Kai deh. Nyan teuk na ureueng komen, nyang meunyoe ipeuék bak YouTube, na ureueng komen, "Teungku nyan gadôh peugah lucu, kan geupeugah nyang beutôi-beutôi." Ka peugah ka. Kamoe peugah peue-peue nyang hawa ngon bak dayah Malayu, urusan ka. Ya kan? Kamoe dayah-dayah droe, mudah dayah ma ka. Makasih, makasih, Putra. Boh-boh tu kamoe awak dayah. Ka lé. Teungoh taceurita lahé Nabi, peubuet keu Nabi peuleumoh. Rupanya teuh lahé Nabi tanyoe geubeuet, geubalot, ban geu-eu bèe wangi, muka putéh bercahaya. Diambillah Nabi kita oleh para malaikat. Geucok, geupangkai Nabi tanyoe lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe? Geucok Nabi tanyoe geupeubeuraon-raon lé malaikat, geupeuék u angkasa. Keupeue geupeuék u angkasa? Geujak peugah bak cicém nyang teungoh ipo. Cicém, Muhammad ka lahé. Ubena cicém-cicém nyang na di angkasa jikupruk-kupruk sayeuep, meungibas-ngibaskan sayapnya, seunang wab lahé Nabi. Inilah yang dijanjikan Allah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, hana Lôn kirém gata, hai Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Bukan hanya kepada manusia, keu binatang seunang, cicém-cicém seunang. Lahé Nabi, geucok Nabi lé malaikat, ho geuba, geuba u laôt. Peubuet geuba u laôt, Teungku, mancéng mania nyoe? Kon. Jak manoe laôt? Kon. Tapi malaikat geupeugah pengumuman, "Wahai binatang-binatang nyang na lam laôt, eungkôt-eungkôt mandum peue nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé, Muhammad ka lahé." Ubena asoe laôt jiteumugom mandum, eungkôt-eungkôt jiteumugom mandum, jicungké-cungké balek seunang mandum. Geucok Nabi tanyoe geupeuék lam uteuen lam rimba, jak peugah lam rimba, "Wahai binatang-binatang nyang na lam rimba, lat batat kayée batée, Muhammad ka lahé." Ubena binatang sujud mandum, bak kayée sujud mandum, binatang-binatang sujud. Nyang hana sujud dua boh binatang, bui ngon asée. Nyang laén partai dua boh. Maka keu lahé Nabi nyoe mandum ureuëng seunang. Na ureuëng nyang hana seunang wab lahé Nabi, mungken partai blah rat nan. Nyan lahé Nabi. Maka nyoe keuh geutanyoe hikmah tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad Allah muliakan. Bukan hanya hari lahirnya Nabi geupeumulia, droe Nabi geupeumulia, tuboh Nabi geupeumulia, dumpeue nyang na bak Nabi geupeumulia lé Allah. Maka Allah geupeumulia teuk barang nyang meunyangkot deungon na, muphom dan peugah? Contoh, Al-Quran mulia peue han? Ya. Nyang teuh Quran. Quran itu kan nyang meutuléh alif lam mim. Kan nyang Quran kan? Keureutah nyan nyoe Quran. Keureutah. Keu meusti tacok tatuléh bak buku biasa, tatuléh teuk alif lam mim. Jeuet tacok tasampôh ék manok? Han. Ka mulia keureutah nyan. Pakon mulia keureutah buku nyan? Karena di situ ada Al-Quran. Aneuk ka phon. Gara-gara Al-Quran mulia keureutah Quran. Alian mulia lapék Quran. Quran mulia. Kulét leumo na mulia? Kulét leumo. Oh, lheueh tasie leumo tacok kulét nyan na mulia? Pane mulia, droeneuh talhat bak pageue iba plueng lé asée. Icok lé meuruwa. Hana yum kulét leumo nyan, tapi cicok kulét leumo nyan rhah beugleh. Adée beutho rhah beugleh, peugét keu lapék Quran. Man ék jeuet kulét leumo keu lapék Quran, meunyoe ateueh nama suci bukon han jeuet. Meukulét unta na ipeugét. Nyoe keu contoh ilée, walaupun hana ureuëng peubuet. Tacok kulét leumo nyang talapék Quran. Ci neukalon ban kulét leumo talapék Quran. Poh 3 malam ureuëng beuet Quran. Poh 4 malam ureuëng beuet Quran. Teungoh malam ureuëng beuet Quran. Icok Al-Quran. Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah. Geucom Quran. Ban geucom Quran, meucom kulét leumo. Pakon icom kulét leumo? Imeungon ngon Quran. Ha, ni. Maka tanyoe tameungon ngon barang nyang mulia supaya mulia geutanyoe. Sidroe ureuëng inong hana mulia, ci meukawen ngon ureuëng agam mulia. Droeneuh ureuëng inong neumeukawen ngon polisi, pasti ibu poli, neumeukawen ngon camat, ibu, neumeukawen ngon toke, ibu, neumeukawen ngon bos, ibu, meukawen ngon abi pimpinan dayah. Oh, ka laén itu. Ka hana nyambong dah pikir. Kenapa dinamakan ummi? Ummi itu ibu. Droeneuh meunan neumeukawen, droeneuh sudah menjadi seorang ibu. Ibu itu dimuliakan. Ibu, engkaulah wanita yang mulia, derajatmu lebih dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi. Sabé-sabé mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi. Hati pulang boh mengandung. Ummi, ibu. Maka panggilannya Ummi. Neudroe-droe neujeuet keu Ummi laju jeuet keu seorang ibu yang mulia. Kadang-kadang ma aneuk gohlom na Ummi, ha. Umu baru 17 thon meukawen ngon pimpinan dayah. Pimpinan dayah nyan ka meuninggai peurumoh geuh. Droeneuh geumeukawen ngon droeneuh. Droeneuh umu 17, tapi Ummi. Geujak ureueng kok tuha, gobnyan umu 70, geudong bak aneuk miet, na Umi rumoh. Umi 17, gobnyan 70. Tapi Umi, nyan karena pakon, pat ngon neuh. Rupanya tanyoe meunan. Geutanyoe tameungon ngon ureueng mulia, tanyoe-tanyoe mulia. Hai. Ureueng agam, ho ureueng agam, na peureulèe jaroe tanyoe beuicom lé gob? Beuicom beubalek-balek, na peureulèe? Nyoe peureulèe hana payah beuet. Hana payah beuet. Meukiban cit Teungku, tameungon ngon ulama. Ta-eu ulama bansoe meusi nyang ulama-ulama tuha tu kan. Abu-abu nyang keuramat-keuramat, bacut meunyoe awai ureueng jih daerah jih, Abu Kuta Krueng atau Abu Mudi jinoe meusi. Jak ju sampai ngon Abu Mudi. Watèe geujak Abu Mudi, tajak beutôi ngon Abu Mudi. Jaroe tanyoe taculok bak jaroe geuh nyan lam geutiek nyan. Ya, jaroe geuh nyan lam geutiek tanyoe lah. Tamat laju Abu nyan. Jak ju dua-dua ngon Abu. Nyan ureueng meurupa-rupa jak com jaroe Abu nyoe kan. Icugom jaroe Abu icom. Ibalek-balek jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu, tinggai tajok jaroe tanyoe. 10 droe ureueng mumat jaroe ngon Abu, 'et limong droe teuk na nyang salah lagoe. Pasti jaroe-jaroe tanyoe icom ibalek. Watèe icom jaroe Abu, icom jaroe tanyoe. Ingat lam até, ka eu lheueh nyoe cirét keuhan takheun. Watèe tajak ngon Abu, jaroe-jaroe tanyoe icom, siwoe tajak sidroe teuk, meusoe-soe bi saleuem that. Pakon tanyoe icom jaroe? Karena tajak ngon ureueng nyang icom jaroe. Rupanya meunurot ngon kulét leumo meungon ngon Quran jih jicom. Tapi cicok kulét leumo rhah beugleh adèe beutho peugah geutambo peuduek bak meulasah. Poh 3 malam ipoh lé gob. Imita kayèe hai teumeung ngon gob peunyeumpôh jadi. Gurubam, gurubum, gurubam, gurubum, gurubam, gurubum, poh 3 malam ipoh. Sangkira jih peugah haba kulét leumo itanyong bak ureueng poh, "Bang, keupeue neupoh lôn poh 3?" Geusok lé ureueng poh, "Sawo hai bangai." Rupanya buleuen puasa, poh-poh 3 ipoh, ipoh hai tambu. Pakon ipoh salah meungon. Meunyoe tameungon ngon Abu, tameungon ngon Abi, tameungon ngon Waled, tajak bak khanduri, siap, tanyoe-tanyoe pajoh mangat. Kadang-kadang meusti tajak ngon Abu lakèe meu'ah, ngon Abu tajak, Abu meupajoh tam makanan. Peuduek udeueng wat, udeueng galah, i sampéng Abu, Abu pajoh bu dua aneuk, ma udeueng galah kan ata tanyoe mandum. Mewakili Abu ju dah. Abéh saboh cupé nan. 300 ribèe, siap barang. Peugah bak gohlom, hana mangat badan malam nyoe. Udeueng galah, pane mangat mak. Hana. Meunyoe meunan tameungon ngon ureueng mulia, tanyoe muli. Aci meungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah piem. Hana payah peubloe, hana payah peubloe. Jak-jak mantong ngon jih. Watèe tamong peulisi lam gampông, awai tanyoe plueng ngon agen sabu-sabu. Beulom itimbak watèe, dum, tanyoe lapar rante tanoh taplueng. Lam peureudèe trieng tadi. Tanyoe lé ngon pakon. Peue pakon? Peulisi. Timbak watèe nyoe. Man keupeue kaplueng kah? Ilét sidon, sidon ilét. Man keupeue kaplueng kah? Man sidon, sidon barang 2 kilo sajan ikèe kudong. Idrop kèe-kèe sajan ku kan ni. Padahai tanyoe hana urusan, tapi tanyoe payah plueng gara-gara gob. Meunyoe meunan, meunyoe salah ngon meuramah laju. Meunyoe meunan ci neukalon tu, Nabi Muhammad nabi mulia, maka Allah muliakan apapun yang menyangkut dengan Nabi Muhammad. Allah muliakan hari lahir Nabi. Karena Allah geupeumulia Nabi tanyoe, geupeumulia teuk, peue lam geupeumulia, geupeumulia geutanyoe umat Nabi. Pakon menyangkut ngon Nabi tu. Maka Allah muliakan dia. Han geupeutamong syeuruga lé Allah nabi laén yoh gohlom tamong Nabi Muhammad. Geutanyoe lé ureuëng laén Nabi Adam na geutamong, si A tamong teubiet lom. Geupeugah seubab lé Allah. Pakon geupeugah seubab teubiet Nabi Adam? Karena gohlom keukal abadi, gohlom tamong hak nyang beutôi-beutôi Nabi Muhammad. Meunyoe meunan han geupeutamong nabi laén yoh gohlom tamong Nabi Muhammad, dan han geupeutamong umat nabi laén lam syeuruga lé Allah yoh gohlom tamong umat Nabi Muhammad. Maka sampoe uroe nyoe syeuruga nyan gohlom na meusaboh umat nabi laén nyang tamong. Pakon tanyoe gohlom tamong? Umat-umat nabi laén teudang-dang nyang taat jameun sampoe uroe nyoe hana tamong-tamong syeuruga. Geutanyong bak malaikat, "Malaikat, pajan lé tamong syeuruga?" Su malaikat, "Saba, saba, awak ulée titi kalau habéh maté." Geutanyong lé umat nabi laén, "Peue urusan lé kamoe ureuëng ulée titi? Lôn meukuturi dan awak ulée titi, awak titi. Peue pasai nyan?" Hai, awak umat Muhammad, sebelum umat Muhammad itu masuk surga, hanjeuet tamong lé awak kah. Oma ya Allah, neupeumaté keudeh mandum-mandum awak ulée titi nyan. That treb, gara-gara awak nyan, dia hanjeuet tamong syeuruga. Keistimewaan umat Nabi Muhammad. Sini kalian kota kelebihan dari umat Muhammad. Allah jadikan Nabi tanyoe Nabi yang akhir zaman. Maka geutanyoe nyoe termasuk umat yang akhir zaman. Nabi tanyoe la nabiyya ba'dah, tidak ada nabi sesudah Nabi Muhammad. Meunyoe meunan tanyoe nyoe umat yang terakhir nyoe. Hana lé umat lé tanyoe. Nyoe tanyoe penutup nyoe. Apa kelebihan yang terakhir? Peue leubeh ureuëng nyang akhé? Rupanya ureuëng akhé nyan hana preh gob. Gobnyan akhé peue preh gob mah? Nyang preh gob ureuëng awai, ureuëng akhé hana preh gob. Cit gob payah preh gobnyan. Maka nyoe kelebihan ureuëng akhé. Lagée pajoh khanduri bunoe neukalon. Awak nyoe pajoh-pajoh khanduri awai bunoe. Mandum preh lôn. Ilôn hana preh-preh lé lôn akhé. Meunan trok lôn kan pajoh-pajoh bu, pajoh-pajoh khanduri, pajoh labu, pajoh-pajoh kabeh. Urusan lôn hana preh-preh kau. Ku preh masjid lôn nyang terakhir. Itu kelebihan ureuëng akhé. Jadi umat-umat Nabi nyang laén meuploh ribée thon nyang ka maté awaknyan lam kubu, lam kubu peubuet awaknyan keunong azeueb macam tu, nyang keubai preh-preh tanyoe. Itanyoe teunang-teunang dah. Awaknyan lam kubu geurubam, geurubum, geupoh lé malaikat, geutanyong man rabbuka, han jiseuôt bam, bum, keunong poh. Meuploh ribée thon ka umat Nabi Nuh, umat Nabi jameun-jameun. Itanyoe mantong lalée main TikTok, bro. Umat Nabi nyang akhé. Meunyoe meunan rupanya geupeugah tanyoe umat nyang akhé zameun bék treb lam kubu. Igob meuploh ribée thon lam kubu tanyoe na. Ah, lé geupeugah tanyoe umat nyang akhé, peue kelebihan lom geupeugah tanyoe umu paneuk. Tanyoe umat Nabi Muhammad nyoe paneuk umu, hana panyang umu. Nabi tanyoe 63 thon, na nyang peugah leubeh po uroe. 63 umu Nabi. Lakée meu'ah abu, abu nyang likot-likot, nyang tuha-tuha. Na nyang 63 ka umu? Keudeh, na nyang 63? Na? Ha, berarti tinggai po uroe teuk. Hai meunyoe seutôt Nabi Muhammad lakée meu'ah. Na keu meulinggai hana teuntée kadang si awai tanyoe, ya kan? Ah, tapi meunyoe na taseutôt Nabi Muhammad 63 lewat po uroe, ma meunyoe 63 malam nyoe ka po uroe teuk sagai. Berarti dakwah terakhir malam nyoe. Presiden Prabowo terakhir droeneuh. Makasih, Bang. Keupeue geupeupaneuk umu? Nabi tanyoe paneuk umu. Itanyoe nyang aneh, doa panyang umu na, tapi umu han tem panyang. Na doa panyang umu peue hana? Ya, na doa panyang umu kan? Allahumma tawil umurana. Umurana. Ya Allah, panjangkan umur kami. Nyang gura kan, nyang doa sagai panyang umu, umu han tem panyang. Na nyang teungku imum geubaca doa, "Allahumma tawil umurana." Ya Allah, beupanyang umu. Al-Fatihah bak geutré meulasah, inan meulinggai. Doa-doa panyang umu tapi meulinggai. Rupanya kan panyang artinya tidak habis-habis, tapi maknanya berkah. Berkah. Umu nyan pakai mandum, ya, yang penting. Umu beuberkah. Itanyong padum umu ka 35, padum thon lam dayah? Ka 35 thon ka na lahé lam dayah. Alhamdulillah. Itanyong lé ureuëng padum umu ka 80 thon. 80 thon ka umu? Nyo, na meuteumeung jak bak dayah, Abu? Hana, hana meuturi, nyoe barô ku dayah nyang keu nyoe. Hantom kujak-jak lom meusigoe. Rukon iman, Abu? Rukon iman tujoh. Tujoh, Abu, nyoe rukon Islam 18. Dan nyang kurang lom tadi, rukon Islam padum, Abu? Limong. Satu, Abu, ketuhanan Yang Maha Esa. Yang keupeuet, Abu, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Keupeue umu 80, eh? Hanjeuet pakai umu, eh? Adak meugeucok umu nyang geujok keu meuruwa na cit. Umu 120, teutaba bak dokto, teupasang, icai ronsen lé dokto, beureutoh meusen. Teubiet asap meusen. Teupeuriksa peue peunyakét, ikheun dokto, hana teupeue, Pak. Neupuwoe rumoh baca-baca Yasin mantong, Pak. Tapuwoe rumoh ka 3 thon baca Yasin, hai tem meuninggai cit. Hantom peugah pih. Teupeuriksa geuh nyan agama tan Pancasila. Maka yang penting beubeureukat umu. Umu hai tem panyang tanyoe. Nabi tanyoe hana panyang umu. Sangkira Nabi tanyoe geukheun bak Allah, "Ya Allah, ilôn ya Allah, bèk neupeumeuninggai-meuninggai ya Allah." Hana meuninggai Nabi Muhammad. Geutueng doa Nabi tanyoe. Tapi Nabi tanyoe kon. Neukalon, hana geumeudoa beupanyang umu, beu-udép sabe hana geumeudoa. Maka talakée bak Allah, umu tanyoe beubeureukat. Maka gata adoe-adoe lôn nyang meutuwah, nyang ubeut-ubeut nyoe beureukat that udép gata. Manyak kon ka na lam dayah. Ha. Ureuëng nyang na lam dayah nyan ureuëng pilihan Allah. Beuneuteupeu, ureuëng pilihan Allah nyang sanggob duek lam dayah. Meunyoe hana geupiléh lé Allah, ha, ék duek. Meuyah kah gohlom teuntée ék duek lam dayah. Ayah kah 2 jeuem geujak geuduek lam dayah, mubruh geuteubiet. Geupeugah bak aneuk, "Nyoe aneuk, ka duek ju lam dayah aneuk, bèk ka teubiet-teubiet aneuk, ka duek ju inoe." Isok lé aneuk, "Ayah, neuduek droe 2 buleuen kuwoe lôn." Beutôi lé ayah, hana ngon mak di rumoh. Maka ureuëng lam dayah nyoe ureuëng pilihan Allah. Dari jaoh, dari Aceh Selatan, nyoe ho geujak, hinoe geuduek. Dari Aceh Tamiang, dari Medan, keunoe geujak, hinoe geuduek. Padum thon ka? 10 thon, 15 thon. Ureuëng nyang jaoh ék jak keunoe. Tapi na ureuëng i sampéng dayah, sampoe uroe nyoe gohlom geujak u dayah. Nyoe contoh. Sampoe na ureuëng sampéng dayah, geulawa lôn tu. Contoh. Maka ureuëng nyang tinggai di dayah itu ureuëng pilihan Allah. Bèk ragu-ragu, duek ju bak dayah. Insya Allah. Lôn peugah bak gata rahasia. Nyoe rahasia peugah. Nyoe pih rahasia kita bersama. Bèk peugah-peugah bak gob. Lôn nyoe bernama Abdul Wahid. Abdun hamba, Wahid satu, hamba yang satu, hamba Allah. Lôn tuan sesuai ngon nan geuboh lé ureuëng chik, Wahid satu orang, lôn sidroe tok. Lôn hana adék, hana abang. Sidroe ku saboh mak, saboh yah. Manyak ku ka hana lé ayah. Ubit hana lé ayah, lôn hana kuteumé kalon ayah. Barô rayeuk-rayeuk bacut tinggai mak ku, lôn tinggai seorang diri. Sebatang kara. Tinggai lam dayah. Lagèe miek anggora udép. Hana soe sayang ku lam dayah tinggai. Na ka tujan ku éh ateueh kasô. Kuteumeung éh ateueh kasô watèe meuninggai gob. Na ureuëng meuninggai sigoe iba ateueh kasô-kasô bak kuburan. Kujak lôn-lôn bak kuburan, li peutreun manyét ikheun, kasô jok i Wahid. Nyang keu nyan meuteumeung éh ateueh kasô, untông hana peugah, kasô, kasô, kasô ngon i Wahid lam kuburan. Nyang keu nyan barô geuthat treb ka lôn beuet-beuet, meureumpok kasô ata bak manyét, nyan seudeukah manyét, sampoe uroe nyoe tinggai keu manyét nyan. Kok gak akai, beugeupampon desya manyét nyan lé Allah. Kira na lôn bri WA keu nyoe, keuneuk telepon juga. Kiban keuadaan droeneuh. Terima kasih gasoe neubi keu lôn jameun. Tapi hana kutoh lé ka hanco bak dayah dia. Tika siôn geujok, nyang keu nyan barô kuteumé. Tika musala, kuseumayang gob laén mandum na musala. Lôn na ureueng meuninggai cit, ijok musala tu. Nyang keu nyan barô na. Ilôn pokok jih hadiah manyét-manyét. Nyang keu jih lôn hi manyét tu. Uroe jih hana soe sayang ku bak dayah. Uroe nyoe kok ramé ureueng sayang lôn. Asai meurumpok ureueng iwa lôn, icôm lôn, peue macam dum. Ureueng agam. Teunyata nyan keulebihan tanyoe tinggai bak lôn hana sikula. Hana kudeumeung jak sikula, pajan kujak sikula hana ureueng chik, kumanyak kukon hana ureueng chik. Tapi alhamdulillah geupeugah lé Allah, lôn ban saboh nyan ka kudeumeung jak. Aceh nyoe ban saboh Aceh ka lheueh kuwét-wét. Di luar Aceh trok u Jakarta ka lheueh kujak. Alheuh nyan trok u Malaysia ka lheueh kujak. Padum goe ku kajak dakwah-dakwah u Malaysia. Malaysia kudeumeung jak. Padahai lôn hana kujak sikula. Awak nyang jak sikula, bak that sampoe uroe nyoe. Peugah lé Allah. Rumoh ku rayeuk geubri lé Allah, ubé raya rumoh lôn. Di gampông lôn raya rumoh lôn, hana patéh jak. Moto ku gét geubri lé Allah. Pakon moto jak-jak dakwah. Meurumpok syedara lôn pat na abang lôn, ka jeuet keu abang lôn pat tanyoe geujak lôn ba keunoe. Bak tuah mobil lôn pat di Batoh. Jak bloe moto-moto lé gobnyan watée nyan geujok keu lôn. Lôn bayeue tapi. Padahai lôn hana sapeue pih. Ya, neukalon geubalah lé Allah. Gara-gara tajak beuet sagai. Maka lôn keuneuk peugah nyoe, bék ragu gata droe meutuwah bak dayah. Bék ragu. Han deuk deuh. Han maté deuk. Lôn tanyong droeneuh nyoe, dubnoe jai ureueng Ulèe Titi, bak dayah Ulèe Titi. Ureueng inong ureueng agam. Padum droe ureueng nyang na meuninggai lam dayah nyoe gara-gara maté deuk? Ci tunyok jaroe teuh. Hai, nyang ka meuninggai nyan kiban lôn tunyok jaroe droeneuh. Lôn tanyong bak droeneuh, na ureueng meuninggai gara-gara deuk inoe lam dayah? Hana. Hana. Igob bak rumoh sikula na cit nyang meuninggai gara-gara ipajoh MBG. Tanyoe makanan ureueng dayah hana meuteuntèe pih tapajoh, ya kan? Kadang bu mulod ata ibi lé gob lhèe uroe takeubah. Kulkas hana, teuh peue teuh man, tapajoh bak iték masén. Pokok jih lhèe macam ka rasa, manis, asim, asam, ramé rasanya. Leungkap ka bak muphom iték masén. Hai ka lhèe uroe tabak mulod gob, tapi hana sakét pruet geupeugah lé Allah. Ié kulah tajieb. Sira tajak sab ié kulah. Beungoh grah that, cok ié kulah jieb. Di sampéng cit bali rah muka. Ék-ék mata keunan itu. Tapi hana sakét buet lé Allah. Dipeugah lé dokto harus minum air yang steril, harus bersih air. Nyang jeuet ié beureuséh batu karang. Itanyoe ié kulah meubatèe giok hai tem dua. Geujaga lé Allah. Kai lé? Maka bèk ragu-ragu. Gata laén inong beuet ju bak dayah. Malah ta-eu ureueng-ureueng beuet nyang bagaih lagot ureueng. Awaknyan bak TikTok ka isuet luweue-luweue, hana lagot-lagot. Itanyoe teungoh tabeuet icok lé gob. Mong blah manyam, 20 kubayeue. Ho ka trok lé cerita, peue jeuet kamoe wéh-wéh. Kembali kepada cerita neukalon geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Geupeugét umat nyang akhé lé Allah, akhé zaman, umu geupeupaneuk. Keupeue geupeupaneuk umu geutanyoe? Umu doa, doa panyang umu na, tapi umu geupeupaneuk. Rupanya bèk panyang maksiet. Bèk le maksiet, geupeupaneuk dah umu. Jangan nak kawin, Datuk. Oh, le paneuk na diskon lom. Umat Muhammad, umu na diskon. Pat diskon? Ureuëng agam balek umu 15. Ureuëng inong umu 19. Tanyoe ureuëng agam 15 thon umu barô geupeutaklif, barô wajéb seumayang. Ureuëng inong umu 19 thon. Geutanyong lé ureuëng inong, "Man peujeuet bagah kamoe, Teungku?" "Droeneuh bagah mulai kareuna le piôh." Pakon ureuëng inong bagah seumayang? Kareuna bagah mulai le piôh. Sab geumulai, rupanya ukeue ka trok lé halangan, ka pre seumayang. Na nyang pre 3 uroe, na nyang pre 7 uroe, na nyang pre 15, 15 uroe pre. Ukeue ka lé lom 15 uroe suci nyan dudoe ka lé halangan lom 15 uroe ukeue, ka 15 uroe lom halangan. 15 uroe pre seumayang. Oh, mangat that ureuëng inong duek pipir kok uroe. Kamoe ureuëng agam peujeuet teulat mulai seumayang, umu 15 barô wajéb seumayang. Meunan umu 15 thon plak start, nyan hana piôh-piôh. Hana piôh kamoe agam seumayang sabe-sabe. Lam prang, lam prang wajéb seumayang. Sakét, sakét wajéb seumayang. Ha ék dang duek payah seumayang. Ha ék duek, éh. Ha ék, éh, maté, maté hanjeuet seumayang, seumayang lé gob. Pajan barô jeuet pre kamoe agam? Nyang peurtama barô jeuet pre seumayang maté, nyang keudua pungo. Meunyoe ka pungo, ka pre seumayang. Man kiban cara inong beujeuet pre seumayang, ya cok seurat pungo lah. Ubek pungo Teungku, ya lakée jaga phan mak Teungku Imum. Laén hana cara kamoe agam. Ya, ni, maka leubeh bagah droeneuh ureuëng inong wajéb seumayang ketimbang kamoe agam. Umu 15 thon barô wajéb seumayang. Nyan diskon. Mulai phon lahé kamoe sampoe umu 15 nyoe umu grôp-grôp, umu meu'en-meu'en, umu cén-cén. Hana wajéb seumayang. Teukeudi umu 20 thon. Umu 15 jak bak dayah 5 thon lam dayah. Umu 20 thon, klub meuninggai. Meunan meuninggai koh 15, karena 15 gohlom wajéb seumayang. Ya umu 5 thon lah, sabab umu 20 meuninggai koh 15, tinggai 5 thon, nyoe 5 thon nyoe peuriksa seumayang. Meunyoe na tinggai bak dayah, padum thon tinggai bak dayah? 4 thon. Oh, alhamdulillah. 4 thon bak dayah, nyan ka seumayang hana tinggai, pane tinggai inoe seumayang. Asai tinggai ka keunong seukot jam. Akhé haba nyan suboh, suboh ngon ie peugah. Sabe-sabe seumayang tanyoe agam sa 4 thon. Hali nyan watée tawoe gampông, ya, bak takeureuja gampông, nyang keu nyan tinggai seumayang. Bak tulak-tulak moto meu, na leuhu tanasa. Bak weng-weng becak, bak tarik moto sewa, bak peugöt peurabot dan sebagainya. Nyang keu nyan tinggai-tinggai seumayang. Ya, watée tajumlah enteuk na meusiteungoh thon nyang tinggai seumayang. Siteungoh thon, nyang keu ngon siteungoh thon nyan geutiek lam nuraka. Siteungoh thon inoe donya, siteungoh thon donya ngon akhirat, siuroe di akhirat 1000 thon di donya. Siuroe di akhirat 1000 thon di donya. Meunyoe sikhan uroe di akhirat, 500 thon di, meunyoe sijeuem di akhirat, man padum umu tanyoe, 5 thon dah. Mangka hana trok meudua menit di akhirat, geutiek lam nuraka bagah geurueng. Nyang geupeupaneuk umu deh. Kheun malaikat, "Ka jeuet rueng ju awak droe, awak ulée titieng." Kheun lé malaikat droe teuh, "Bék tarueng ilée, rueng ju keudeh, ka jeuet nyan, asai ka jiteumé rasa nuraka beuh, oh, ka jeuet. Nyan umat Nabi Muhammad, rueng ju bagah geurueng nyan, keulebihan umat Muhammad." Tapi coba umat Nabi nyang laén, meuribée-ribée thon umu, umu that panyang. 1000 thon umu, teuga that iseumayang, 100 thon, 900 thon maksiet, tamong cit nuraka. Geucok 900 thon maksiet, geutiek lam nuraka. Ukoran lé geutiek nyan ka angoh hana balek-balek. Kheun malaikat droe teuh, "Ka jeuet balek bah inan barô 100 thon. 800 thon teuk bayeue inan." Utak treb hana balek-balek, tapi umat Muhammad bagah geupeuteubiet lam nuraka. Nyoe hikmah jeuet keu umat Muhammad, geupeupaneuk umu bék panyang maksiet. Malam singoh na lom, beuh. Yang belum follow, follow ju. Yang belum follow, follow. Malam besok ada lagi ceramah. Ada nyang geupeugah lom na diskon. Ada nyang geupeusakét lom. Bak sakét nyan geupeuamphon dau. Malam besok di Gelar Meunasah Baru, ya. Jadi yang belum follow, follow, ya. Allah, Allah. Allah ya Rabbi, makasih, makasih. Allah, lam rueng sakét. Allah. Teuingat keu Allah, nyan teuingat keu mak. Aduh, mak, eh. Aduh, mak, eh. Le receh dah. Padahai mak ka meuninggai. I sampéng na peurumoh. Geukheun peurumoh, "Bèk neukheun mak, neukheun lôn." Adam deh tasakét lakoe kheun, Banda Aceh, Banda Aceh. Siap, Bu. Siap. Hana kheun, pasti adoh mak. Di peurumoh pih watèe sakét, "Aduh mak, sakét that mak." Malam besok di Meunasah Baru. Bèk kakheun mak, kakheun lakoe. Ha? Allah, sakét lam keuieng. Siap, ya, Bu. Allah, sakét lam gaki. Teuingat keu Allah. Maka teupeugöt bala lé Allah supaya tanyoe teuingat keu Allah. Maka hana geubi seunang sabe udép tanyoe tuwoe keu Allah. Aci neukalon meunyoe moto tanyoe moto Pajero, moto lagak. Di dalam musik cukôp lagak su, bèe wangi, AC cukôp leupie. Ibeudôh supir iék lam moto, that ramé ureueng lam moto, na boh musabah meugantung bak kaca pion. Na iteumeung meuratéb supir? Hana. Ipeudép su musik. Tung, tudung, tudung, tung, tung, tung. Tung, tudung, tudung, tung, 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 tung. Tung, tung, tudung, tung, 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 tung. Soe meuratéb? Bang musabah ijak u supir, ipeugah supir, "Keudeh kajak kah, kajak keunoe." Teungoh laleng musik, judak, judak, judak. Lagu meutateupeue dah. Jangan kau begitu, jangan kau begini, kau begitu, jangan begini, begini, jangan begitu. Hana ureueng meuratéb, pajan barô meuratéb, watèe moto rhot lam lhok. Na jalan ruhueng beu raya, uruk raya dah geureubong ban saboh moto. La ilaha illallah. Meunyoe taék jalan tol, ék jalan tol, pajan tameuratéb? Si takheun bak supir, tamah 20 deuh. Nyang kana padum, 140, tamah 20 deuh, ngat sigoe taéh lam kubu ramé-ramé. Aduh, lep. Tapi watèe ka geupeugöt lagèe nyan, bum, rhot lam lhok, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, bèk tajam-tajam that. Nyang barô bèk tajam-tajam that. Nyang bunoe 160 na geuteupeue droe. Meunan cit geutanyoe geupeugöt. Teunang udép tanyoe. Peugöt geudong lapan-lapan tingkat. Peugöt geudong 1000 tingkat. Hana teuingat. Pajan barô teuingat geupeugöt geumpa lé Allah. Geuhayôn geumpa. Barô, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka pakèk lift, ka pakèk lift. Oke, peurumoh, ka bunoe ka lheueh kuboh lift. Tatreun jeuet rot reunyeun keudeh bèk tapakèk lift lé nyang deungoe. Mandum la ilaha illallah, la ilaha illallah. Watèe geumpa tsunami uroe nyan na neueu. Meuribèe manyèt maté inoe bak tanyoe, empat kuburan na. Mandum klik, mandum mau, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang hantom jak meuseujid, la ilaha illallah. Nyang hantom seumayang, la ilaha illallah. Cina di Peunayong, sira iplueng, lai, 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 lai. Lai, lai. Bukan lai, lai, ma keu lai, lai. Barô teuingat keu Allah. Maka nyang keujeuet bala nyan hana geubi sabe-sabe lé Allah rupanya. Trép-trép tiga geubi. Keupeue? Watèe geutanyoe ka lalè-lalè, geujok bala tiga ngat teuingat keu Allah. Tsunami, plueng meuseujid. Bak kamoe baroesa banjir geupeugah lé Allah, Aceh Tamiang na neueu. Mandum plueng meuseujid. Nyang plueng meuseujid mandum seulamat. Nyang gura nyang plueng meuseujid hana teumé seumayang. Di meuseujid hana seumayang. Tapi ka geu-eu donya mantong nyang peuseulamat manusia meuseujid. Padahai keuneuk peugah lé Allah ka eu teuka plueng meuseujid seulamat, maka beuseuring kajak meuseujid ngat seulamat lom. Maka hadirin yang berbahagia, umat Muhammad ternyata geupeupaneuk umu, geupeugöt peunyakét lé Allah, ngat geupeuamphon kelebihan umat Muhammad. Jadi setelah Allah muliakan Nabi, geupeumulia umat Nabi. Peue lom kelebihan umat Nabi Muhammad? Meunyoe tapeugah cukôp le kelebihan Nabi, oh, geutanyoe umat Nabi Muhammad. Peue lom? Geupeugasien lé Allah. Tanyoe gasien. Nyoe gasien nyoe kelebihan geupeugöt lé Allah. Maka umat Muhammad item kaya-kaya. Maka hana peue that karab mita harta. Hék tamita item kaya tanyoe. Kafé deungku ngaki kaya. Itanyoe ulèe-ulèe tapakèk item kaya. Cristiano Ronaldo ngon peue mita raseuki keu ngaki. Ya lagi, ya lagi. Sigoe pulop bola jih meureutôh juta itamong péng. Itanyoe ulèe-ulèe ka, ulèe-ulèe bak teumike. Ha, meurumpok péng di na. Ijih sigoe meu'en bola, miliaran itamong péng. Itanyoe seumu udeb takeureuja, han meureumpok péng miliaran. Pakon tanyoe umat Nabi Muhammad han geubi kaya lé Allah. Doa kaya na. Na doa kaya? Na jeuet neuh? Han jeuet, ci deungoe, nyoe hafai, tanyong bak gurèe. Nyoe doa kaya. Deungoe, hafai. Nyoe nyang peureulèe keu kaya. Doa, doa kaya, kaya itu. Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahim ya Wadud, aghnina. Meunyoe ramè, aghnini meunyoe sidroe. Neupeukaya lôn ya Allah. Allahumma ya Ghani, wahai yang Maha Kaya, kayakan aku ya Allah. Nyan doa nyan kok hék ka tahafai. Itu ku imum, Allahumma ya Ghani ya Hamid, neubi beukaya, Al-Fatihah. Bang geutreun di meulasah ka gadôh silop. Mah, mah, mah. Dikeujot, penonton dikeujot pula ni. Mah, mah, mah. Silop gadôh. Geuwoe rumoh manok maté. Gari gadôh. Kheun ku imum doa, doa kaya, peue nyang na habéh. Allahumma ya Allah, bak droeneuh pulang keu droeneuh. Ya, watèe bak peugah pulang keu droeneuh, di situlah seunang Allah, galak Allah, harok Allah keu geutanyoe. Oh, ya, bereh, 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 bereh. Seunang Allah. Kapreh beuh? Ha, kah hana kupeukaya di donya, tapi kupeukaya di akhirat. Kan meugeutanyoe teungku nabi-nabi lagèe nyan. Na nabi nyang 70 thon barô geutueng doa lé Allah. Meudoa ju. Na nyang muda 70 thon barô geutueng doa. Itanyoe barô dua ga minggu tameudoa, hana geutueng-tueng dah. Ayo meudoa lé. 100 sekian. Meudoa ju. Allah Taala galak keu geutanyoe ureueng nyang meudoa, walaupun barang itu kecil, tapi minta pada Allah. "Ud'uni," kata Allah, "berdoa padaku, astajib lakum, kuterima," kata Allah. Tapi ada kala geuterima nyan geutueng ju geupeusigra, ada kala geutakhir, ada kala geutuka lé Allah. Geutuka, kata lakèe nyoe, Allah tahu meunyoe kubi nyoe reuloh kah, geubi jih. Teuma tanyoe bak tapike, "Oh, maka lagèe kumeudoa geubi lé Allah." Ya. Aduh, maaf jaringan, jaringan. Ya, lagèe geupeugah lé Allah nyan. Aneh. Na ureueng kok kaya geupeugah lé Allah. Keujadian sidroe ureueng kaya. Kok brat kaya. Rumoh gobnyan meutingkat. Pageue gobnyan mewah, moto mewah. Tapi gobnyan lhèe malam hana teungeut di rumoh. Geuéh han item teungeut. Lam AC han item teungeut, kasô spring bed han item teungeut gobnyan. Rupanya han ék geupike lé, bak beungoh geubeudôh geukheun bak supir, "Yuk, kita keluar." "Kemana, Pak?" "Pokoknya keluar dari rumah, aku sudah tiga malam nggak bisa tidur." Rupanya bai buka pintoe pageue lé satpam, sab geuteubiet ulèe moto, geukalon bak sampéng pageue gobnyan. Na ureueng becak, ureueng tarek becak meusén. Geupeudeb, geupeulon becak gobnyan, geuéh ateueh tangki Honda. Geucok jaroe meunoe geupeuduek ateueh ulèe, geuéh teungeut. Meugroe-groe teungeut. Di sampéng ureueng becak nyan na ureueng meukat ayam. Ureueng meukat ember, icok ember ipèh. Pum, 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 pum. Lagèe ureueng pèh rapai. Peuthat treb ka ipèh-pèh, tapi ureueng ateueh becak nyoe slow teungeut. Rudal di sampéng nyan teungeut. Aneuk bom rot di sampéng nyan meugroe-groe teungeut. Ureueng pèh ember nyan, ureueng pèh ayam geudubung, geudubung. Nyan teungeut ateueh becak. Geuteumeung seumeuplah lom. Geupeudeh tinto-tinto ya. Ureueng kaya nyang lhèe malam hana teungeut nyan geupeudong moto geukalon, geukheun bak supir, "Tunggu dulu, tunggu dulu." Geukalon ateueh ureueng becak nyan. Rab siteungoh jeuem ipèh ayam, meugroe-groe teungeut. Geukheun bak supir, "Supir, berangkat kau. Aku turun di sini dulu di pintu pagar." "Kemana, Pak?" "Kau jalan sajalah. Nanti bila perlu kau telepon." "Oke, Pak." Ibeudôh ijak aju. Geutreun ureueng kaya nyan geujak bak becak, geupeugah ureueng becak, "Pak, Pak, pruet teukeujot." "Ada apa?" "Becak, Pak." "Iya, naik." Sam, iya, yuk. Geupeudeh becak, pum, peudeh mesin. Wuh. Geutanyong bak ureueng, bak bapak nyan, "Kemana, Pak?" "Jalan aja." "Jalan lurus aja, Pak." Jak aju. Teungoh jak-jak nyan ka siteungoh jeuem jak di ureueng becak nyan hana geutuho ho geujak pak nyoe. Geukheun lé ureueng kaya nyan, "Pak, saya tadi sudah setengah jam melihat Bapak. Siteungoh jeuem ka lôn kalon droeneuh meugroe-groe teungeut, nyaman that droeneuh teungeut ateueh becak, di sampéng becak Ureuëng péh ayan geurubang-geurubum, tapi droeneuh mangat that deungoe. Lôn, rumoh lôn nyan, Pak, nyang pantô pageue bunoe, nyang bak pageue nyan, rumoh lôn, Pak, nyang raya nyan. Lhée tingkat rumoh lôn, di dalam pakai lift, Pak. Rumoh ruangan jih pakai AC, serba lux, serba segalanya lengkap fasilitas dalam. Tapi, Pak, Bapak harus tahu, lôn lhée malam hana teungeut ka, Pak. Hai tem teungeut, lôn ka lhée malam ka lôn hék. Lôn jieb pel teungeut, hai tem teungeut. Lôn kalon droeneuh mangat that teungeut. Apa, Pak, rahasianya? Geutanyong bak ureuëng becak. Geutanyong lé ureuëng becak, "Pakon droeneuh hai tem teungeut, ci neupeugah bak lôn, ngat lôn peugah rahasia." Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, "Lôn, Pak, aneuëk saboh tok, aneuëk lôn batat that. Lôn jok bak sikula, hai tem jak sikula. Aneuëk nyan perusahaan lôn, lôn reuncana lôn neuk jok keu jih ukeue. Harta lôn lôn neuk pulang, tapi jih hai tem jak sikula. Macam lôn peugah, iboh-boh harta, maka lôn han teungeut malam. Peurumoh lôn meupép-pép sabe, Pak. Sabe meupép-pép peurumoh lôn, hana kutu'oh peugah lé, Pak. Susah that ka udeb lôn, aneuëk ku saboh. Lhée malam lôn han teungeut." "Droeneuh, Pak, padum boh aneuëk miet?" Geuseuôt lé ureuëng becak, "Limong." "Droeneuh limong boh aneuëk miet, tapi lagée hana masalah udeb droeneuh. Meugroe-groe teungeut ateueh becak. Peue rahasia droeneuh?" Geuseuôt lé ureuëng tarek becak, "Hana rahasia sapeue, ilôn sai meurumpok péng 100 ribée siuroe, na peue pajoh singoh ka beres. Lusa kupike lom keu lusa. 100 ribée. Lôn, Pak," kheun ureuëng kaya nyan, "miliaran harta lôn, tapi lôn hai tem teungeut, Pak." Ka geujak geuceurita, geuceurita, geuceurita bak ureuëng nyan. Rupanya ka geudoe ka hék geujak, geupeudong honda lé ureuëng gasien nyan. Geutanyong bak ureuëng kaya nyan, "Pak, seubeunarnya droeneuh ho neujak lé?" Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, "Hana kutu'oh jak." "Nyoe, Pak, droeneuh neupeugah susah bak lôn, nyoe susah droeneuh ka iék bak lôn, Pak." Geutanyong lé ureuëng kaya nyan, "Peue susah lôn iék bak droeneuh?" "Nyang peurtama, susah droeneuh ka neuceurita bak lôn, lôn susah. Nyang keudua, susah lôn, Pak, meunyoe honda lôn ka abéh, droeneuh hana meuho neujak." Geuseuôt lé ureuëng kaya nyan, "Meunyoe meunan, éh noe mantong. Ka jeuet. Mangat peue neuwoe, Pak, lôn telepon supir lôn jak cok." Geucok péng 1 juta, geujok keu ureuëng becak nyan. "Nyoe pat, Pak, ongkos." Geu-eu lé ureuëng gasien, "Uma kok jai kah, Pak?" Neucok ju keudeh. Hana peue-peue, cok ju keudeh. 1 juta geujok. Dan ureuëng gasien nyan hantom pernah meurumpok péng 1 juta. Geuwoe u rumoh, malam, rupanya meulahé, cak hana teungeut gaya lom. Ingat ureuëng gasien nyan, kok bisa na péng 1 juta éh nan geujak. Ilôn minyeuk honda 30 ribée abéh, tapi kok 1 juta geujok péng. Ho kuba péng nyoe, ka susah gaya lom. Ya, bukan. Meunyoe meunan, peue keuleubehan? Geupeugah tanyoe gasien lé Allah supaya teunang udeb tanyoe. Nyang beureumasalah ka ureuëng kaya. Kon hanjeuet kaya bék salah. Tanyoe peunteng beukaya. Beukaya udeb tanyoe. Tapi bék teualek kaya. Meusti kaya keudroe, bah kaya keudeh. Meusti bék ka kaya, bék teutu. Bangai. Kaya beukaya keudeh. Péng ka le, meusti lagée, lakée meu'ah nyoe, lagée contoh Abu. Ijok seudeukah lé gob, ijok seudeukah lé gob. Ublah moto ju, moto mewah, Alphard. Daripada lagée baroe Al-Fatihah. Abu ni ka lagée seumeubeuet-seumeubeuet, nak jak ublang Abu. Nak jak mita péng Abu, hana péng teuka-teuka kaya. Itanyoe keuta-hék, teuka-teuka péng, abéh lungkiek teuka. Itanyoe roh salah talét, roh talét donya, maka donya iplueng. Meunyoe talét akhirat, akhirat ikeue, donya ilikot. Ya donya payah ilét tanyoe lah. Lagée lôn tanyong bak droeneuh, pakon ban moto, ban moto nyoe kan, peuet boh ban moto kan? Pakon leubeh bagaih uh ban likot, abéh bungong ban likot keutimbang ban keue? Ci jaweueb nyoe. Nyoe nyang seuréng ban likot nyoe abéh bungong sabe. Pakon seuréng abéh bungong ban likot? Nan tukang? Karena ban likot nyoe ka dipike-pike ban keue uroe nyoe hai jak. Di ban likot ipike hôi jak lom ban keue hôi jak. Ka dipike-pike ban keue jak-jak uroe. Meususah ada jih keujih jih abéh bungong ni. Agak ureuëng gadoh seumike luroh oh, uroe. Pakiban ukeue, paki donya ukeue. Gadôh pike donya ukeue. Donya kan ka lheueh diatur lé Allah. Peue nyang tapike keu donya? Ya, deungoe. Maka nyang tapike nyan artinya bukan kita tinggalkan dunia begitu saja, ya, tapi bèk semata-mata dunia. Hadirin yang berbahagia ka, meunyoe meunan, nyoe neueu teuk, singoh watèe geupeuriksa di akhirat, ureueng kaya nyoe cukup le masalah. Ban geutanyong bak ureueng kaya lé malaikat, begitu dihisab orang kaya diperiksa. Geutanyong bak ureueng kaya. Na seumayang. Su ureueng kaya, "No, no, tapi le tinggai." Peue jeuet le tinggai? Sibok. Pakon sibok? Lôn jak keudeh bak perusahaan jih, lôn jak keudeh bak tambang méuh jih, lôn jak uroh keudeh lam blang, lôn jak bak toko, lôn uroh nyoe, lôn uroh jih, gadoh bak jak-jak sabe tinggai seumayang. Ka tinggai seumayang. Ureueng kaya tinggai seumayang. Saboh watèe tatinggai seumayang, meuploh ribèe thon payah taéh lam neuraka. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na puasa?" Geusok lé ureueng kaya, "Na, na, tapi le tinggai." Pakon? Hanjeuet lôn that lôn teundeuk, asai lôn teundeuk lambung. Ureueng kaya hanjeuet geuteundeuk. Geutanyong ureueng gasien, ka biasa deuk. Itu nyang sabe-sabe deuk, ya kan? Na lé jeuet alasan deuk. Ka lom di ureueng kaya. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na jak beuet?" Kok le ureueng kaya na jak beuet. Han teumeung jak nyan, lane malam geubuka kafe, uroe geubuka toko ija, uroe geumeukat méuh, malam geumeukat peulaén. Han teumeung jak bak majeulis taklim. Hai nyoe kon mandum nyang salah, tapi keubanyakan lagèe nyan. Ka lom hana geujak beuet, hana geuseumayang, hana puasa, hana jak beuet. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na jak u Tanoh Suci?" Hana. Tapi u Cina geuteumeung jak, u Hong Kong geuteumeung jak, u Amerika geuteumeung jak, bak saboh nyan geuteumeung jak, u Tanoh Suci han geuteumeung jak. Ka lom di ureueng kaya. Tanyong bak ureueng kaya, "Na boh jakeuet?" Kok le ureueng kaya hana geuboh jakeuet. Geutanyong bak ureueng kaya, "Na amar ma'ruf nahi mungkar, na neupeurintah aneuk buah neuyue seumayang?" Le that perusahaan-perusahaan yang membiarkan anak buahnya tidak sholat, tidak puasa, tidak mau tahu, yang penting kerjanya beres. Ka lom hana amar ma'ruf. Jadi le that peurtanyaan bak ureueng kaya. Nyoe keuh han glah-glah di akhirat. Ureueng gasien hana le peurtanyaan di akhirat. Nyan keulebihan umat Muhammad, geupeugasien. Bang tanyong, "Na seumayang?" bak ureueng gasien. Beutôi ureueng gasien. Ho tajak hana seumayang. Alamak. Ini kan seumayang. Kadang sibok, hana sibok sapeue lé malaikat. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, lôn moto i darat tan, bot i darat, bot i laôt tan, moto beko tan, sapeue tan, moto remot, ukeue trép ka ilakèe bloe lé aneuk miet hana ngon bloe. Seumayang-seumayang uroe keunoe rumoh, lôn seumayang mugreb, alèh nyan pajoh bu. Pajoh bu ngon kok masen, nyan pre-pre Isya, lheueh seumayang Isya, éh ju rumoh. Hana nonton TV, hana TV rumoh, peue nonton. Na deungoe-deungoe HP kadang, na eu-eu HP, hana meulistrik, hana peue ta-eu, hana pat tacah. Ureueng gasien. Rumoh-rumoh huntara taibi lé gob. Rumoh nyan bantuan nyan, hana listrik rumoh, peutat trép ka hana ngon bayeue pulsa ka keuh, éh ju lam seupôt. Poh 8 kamoe peuleuen panyöt, éh ju keudeh, suboh beudôh teuga. Beureh kheun malaikat. Geutanyong na seumayang. Na puasa. Geutanyong lé ureueng gasien. Sabe-sabe puasa. Tanyong malaikat, "Kok sabe-sabe puasa? Hana peue pajoh?" Puasa-puasa keudroe. Seumayang puasa. Na jak beuet. Na jak-jak keunoe u dayah, u Ulèe Titi keunan. Malam duek-duek ngon abi nan, duek-duek deungoe surah po nan, dandang teungeut. Duek-duek inan daripada tajak bak pasar malam malaikat. Bak pasar malam balon 20 ribèe saboh. Aneuk miet peuet di rumoh. Nyoe tabloe 100 ribèe, balon mantong 100 ribèe. Nyang angén di dalam. Nyoe tabloe nyan, ma angén pruet hana peue pajoh. Jak u dayah keunan, duek-duek i balè na ngon abi malam. Na lé ureueng intat beuet, iba lé beulukat. Ah, pajoh lé beulukat. Poding ngon beulukat, poding ngon beulukat. Poding lé ngon beulukat. Eh, gob ngon boh manok poding ngon beulukat. Malam singoh. Ureueng ba sie na lom, malam singoh. Jadi awak yang belum follow, follow dulu. Yang belum follow, follow terus. Karena malam besok ada dakwah lagi. Insyaallah kita live. Teuh khanduri dayah di likot di puasa lam bruek peunoh bruek. Nyang mita bruek ya raya lom. Saboh nyan. Peugah kuah beulangong. Kon kuah mantong, beulangong-beulangong deungon puoh. Ureueng gasien. Diseunang that ureueng gasien. Insyaallah. Geutanyong na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka beureh ureuëng gasien. Laén na geutanyong. Jakeuet, na geutanyong bak ureuëng gasien. Nyang bak ureuëng gasien, na boh jakeuet. Beutôi ureuëng gasien, peue boh, peue boh. Peue boh. Peue boh. Lôn i gampông tukang peusapat jakeuet. Ikan tukang peusapat, rupanya peue boh ban. Hana geujak u blang, sapeue tai kaya, mublang dah. Lôn tukang peusapat jakeuet, malaikat. Nyoe hana peusapat lé, nyoe ka meulinggai lôn, nyoe ka gantoe sidon. Ka sidon. Jakeuet hana geutanyong bak ureuëng gasien. Memang malaikat. Kali nyan harta, hana geutanyong. Bak ureuëng kaya geutanyong harta dari pane ho ka ba. Bak ureuëng gasien pane geutanyong. Harta dari pane. Beutôi lé ureuëng gasien. Peue pane beuna that. Jak u Tanoh Suci na geutanyong bak ureuëng gasien. Hana. Sibak ureuëng gasien teuh, na kajak u Tanoh Suci, geutôi lé ureuëng gasien. Mu tanoh mirah hantom kujak. Tanoh abée na ureuëng nyang kujak teungoh. Tanoh mirah hawa that neujak. Ureuëng nyan na keuneuk jak teungoh, incat linto sidin. Ka lapor malaikat. Tanoh mirah, ka leukuek ék, ka kuek ék moto ni. Ipeugah wartoh, ibayeue péng, kuteulong kèe. Bak pintoe tol na kugrôp. Wartoh ribèe lakèe péng, pane péng kèe, hana jadi ujak. Hana ureuëng gasien. Maka ureuëng gasien ada kita curhat bak malaikat, tak ureuëng. Maka dia na seumayang, curhat bak malaikat. Layak buet ka beureh ureuëng gasien. Ureuëng kaya, pertanyaan hana habéh-habéh. Maka teuidrop nu udah, ipereksa lé KPK nyang paleng treb ureuëng kaya. Ureuëng kaya ipereksa. Menteri, gubernur, presiden, DPR, ipereksa lé KPK, lhèe-lhèe buleuen han seuleusai masalah. Maka icue harta rakyat. Ma ureuëng gasien sa pereksa, keumpat keuchik teuka. Jih 300 boh peunayaan. Ureuëng gasien saboh peunayaan, keupeue kacu silop sidang ni. Meunoe Pak Keuchik, kon kacu silap ku. Pulang silap kau. Huh, tak pulang. Ka pulang silap kau. Okey Pak Keuchik, nyoe bèk lé teungoh ngon apa? Oh, hana lé, hana lé. Nyoe memang silap ku. Silap ku. Meutuka Pak Keuchik, meutuka. Man peue silap, silap sidin, silap Meureudu. Silap kah peue silap? Walau, kok bisa meutuka? Kok bisa meutuka Swallow ngon Meureudu? Iko biasa meunyoe meutuka nyang sama-sama Swallow ngon Swallow meutuka. Meureudu ngon Meureudu. Meutuka Honda, Vario ngon Vario. Meutuka moto, Pajero ngon Pajero. Tapi meunyoe moto Pajero meutuka ngon moto meu tulak, itu pelecehan seksual. Astagfirullah. Istighfar, istighfar. Silap, silap Swallow 10.000, Meureudu 300. Oh, meutuka. Hai, malam singoh na lom, eh? Nyang gohlom follow-follow juga. Malam singoh na lom. Dalam nasa, dalam nasa baru. Ureuëng kaya beribu masalah. Yang belum follow-follow ya. Malam besok. Maka nyoe keuh kelebihan umat Muhammad geupeugah lé Allah. Rupanya geupeugah sien bèk le pertanyaan di akhirat. Amalan umat Muhammad sedikit. Amalan ubit, tapi pahala rayeuk. Tanyoe taseumayang 70 rakaat sanggup? Soe sanggup seumayang 70 rakaat? 12 kah? Hampir habis. Soe ureuëng sanggup 70 rakaat seumayang? Tapi Allah 2 jam setengah ceramah. Ladôm hana payah seumayang, tapi pahala seumayang 70 rakaat tateumeung. Kiban, taduek bak majelis ilmu. Ilmu. Taduek bak ureuëng beuet, hana tamat polpen, hana tatuléh sapeue, taduek keudroe, bila meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom, geutuléh pahala 70 rakaat seumayang sunat. Maka pakon doa that ureuëng bak beuet. Na sidroe topi, guys. Anda meudeh ureuëng inong nyang mak-mak geutanyoe jak ju bak beuet. Hana geumé kitab, geumé bantai. Geucok bantai geusak lam geutiek, geujak ju, "Abu, assalamualaikum, Abu." Cium jaroe, "Abu." Hon neujak, neujak beuet, Abu. Man peujeuet bantai, kadang teungeut-teungeut lakée meu'ah, "Abu, lôn éh, yue hék that, Abu." Bak sagoe duek. Duek ju bak sagoe. Abu geuseumeubeuet lhée boh bari. Ite ka seumeublah lhée oh. Bateri 12 persen tu, bateri. Bateri 12 persen lagi ni. Até ka habéh beuet. Salam. Ka poh 12 na habéh-habéh. Baru dah beda. Saboh kupi dua aneuk. Ai beuet kupi, dia kupi beda ya Allah. Meurumpok pahala 70 rakaat sembahyang Nah. Nyang sembahyang sunat geupeu dak karat, pakon nyang pat nyang pahala ré. Han tatem. Ni umat Muhammad. Saboh rakaat taseumbahyang bak Masjidil Haram, lagèe 1000 rakaat taseumbahyang masjid laén. Peugah umat Muhammad, umu paneuk han tateumeung pahala lagèe. Saboh rakaat bak Masjid Nabawi, lagèe, meunyoe saboh rakaat di Masjidil Haram, lagèe 100.000 rakaat bak masjid laén. Saboh rakaat bak Masjid Nabawi, lagèe 1000 rakaat bak masjid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa, lagèe 500 rakaat taseumbahyang masjid laén. Lhèe boh meuseujid nyan tateumeung jak, ukur ayo pahala. Tinggai tawoe teuduek-duek uroe tu. Nyang lé gob hana teumang-teumang tunan. Tadi di udah. Tiap-tiap layar sampai 400K. Ngeri kali ya. Aneh na, bak Masjidil Haram. Cuba sampai nggak 500K? Sampai nggak 500K? Masjid Nabawi na 10 go. Lihat Masjidil Aqsa na lapan go na. Ilôn ka jeuet ngon yai, ka kamu buet jinoe, ilôn ka kamu buet inoe. Mana tahu deh. Ingat ada cara. Aja bak dayah malam. Duek-duek teungoh-teungoh keudroe teuh nang. Teungoh-teungoh nang. Ya, bak dayah. 70 rakaat sembahyang sunat. 70 rakaat. Ilôn ayo karak bak meuseujid. Inan nyoe, keudroe teubalai ngon abu. Malam baroe cit lakèe tiek keu uyueb lewat. Ipeugah gadôh teungoh ka trok bak dayah. Bukan, nyan kelebihan umat Muhammad, rupanya amalan tanyoe ubit pahala saboh teuk. Habéh nyoe ka tem. Saboh teuk kelebihan umat Muhammad. Hai, umat Muhammad teukeudi tamong nuraka na harapan teubiet. Itu kelebihan umat Muhammad. Adak pih tamong nuraka na harapan teubiet. Beda ngon umat nabi laén. Pakon? Di pintu syurga ada tulisan, "La ilaha illallah." Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah. Siapa yang akhir hidupnya dapat membaca la ilaha illallah, dakhalal jannah. Dia masuk, karena itu tulisan yang ada di pintu syurga. Meunan jiteumeung kheun watèe maté, pluk, teuhah pintoe syurga. Lagèe meuteugan remote, tinggai tamong. Itu tulisan di pintu syurga. Sebaliknya, di pintu neraka ada tulisan. Bak pintoe nuraka na meutuléh. Na tom pernah lewat-lewat rak na? Peue meutuléh bak pintoe nuraka, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Tidak akan kekal di neraka ini man kana misqala zarrah, siapa yang punya sedikit misqala zarrah. Na nyang peugah ubé aneuk bayam. Kecil sekali. Ubé ôk minal iman, dia punya sedikit iman. Peue iman nyan? Amantu billah, dia percaya kepada Allah. Amantu bir rasul, dia percaya kepada Nabi. Dia akan keluar dari neraka. Nya, nyoe keuh lagu kheun-kheun, seutia that-that Nabi Muhammad geujak cok umat dalam nuraka. Soe nyang geujak cok lé Nabi? Nyang keu nyang na iman nyan. Geutamong Nabi lam nuraka, iplueng apui. Teuh geutamong Nabi, apui iplueng. Teuh tamong teuh, apui nyoe, iék watèe. Ikheun apui, tamong bang, udah trek aku preh ni. Tapi begitu Nabi Muhammad masuk ke dalam neraka, iplueng apui nuraka. Nyang keutinggai teuh ureueng nyang kaya, ureueng nyang ka meuiman, nyang na iman nyan, nyang ka lheueh jitot di apui nuraka. Geutanyong lé Nabi, "Pat ambo?" Ulèe titi. Peujeuet keunoe. Na kapatéh keu Allah? Kupatéh, ya Rasul. Na kapatéh keu lôn sibagai nabi, keu Nabi Muhammad? Lôn Nabi Muhammad kapatéh. Lôn patéh, ya Rasul. Lima orang je, lima orang. Man peujeuet kah tamong keunoe? Hana seumayang, ya Rasul. Peujeuet hana seumayang? Bèk tanyong lé, ya Rasul, ata ka lheueh nyang kiban peugöt man. Le that tinggai watèe nyan, deungon sibok dah. Sibok dah. Han teuma seumayang, teungoh meukat bodrin watèe nyan, mugreb. Tempé bhat, ya Rasul. Teungoh mugreb, tempé bhat. Teungoh mugreb, ya Rasulullah, meukat kupi watèe nyan, that lagot. Teungoh mugreb, ya Rasulullah, kutek jago. Le that, ya Rasulullah, le nyang keubat tinggai-tinggai seumayang. Ya, ma salakaka fi saqar, apa yang menyebabkan kamu masuk neraka? Terbang-terbang, tolong di-follow ya. Sali kamoe nam seumayang. Hana seumayang. Sama-sama pecinta dakwah. Meunan ka patéh Tuhan, patéh, patéh. Na wajéb seumayang. Wajéb, wajéb, wajéb. Saling follow-follow, saling follow-follow. Itu bahasa yang benteng li. Kok jinan dengan-dengan. Ya, teubiet deh. Cok Nabi tanyoe geuseumanoe lam krueng Al-Kausar, nyan lheueh geuseumanoe geutanyoe geucok geupeusapat ngon Nabi dalam syurga. Mudah-mudahan andai kata tanyoe mandum droeneuh dan lôn, andai kata tanyoe asoe nuraka geupeugah nyoe kamoe peuringati beugak seutôt kamoe alam nuraka. Amin Allah. Amin Allah. Dan beugeucok kamoe, geupeuteubiet kamoe, geupeusapat ngon Nabi dalam syurga. Anjeut lôn peugah lé, mi, tabeuet jaroe tameudoa. Mungken lôn peugah lôn pih maken ueh lôn. Jeuem ka poh 12 lewat waktu Indonesia bagian ulèe titi. Insya Allah di lain waktu dan kesempatan tameureumpok kembali. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa, mudah-mudahan lôn tuan kurang sehat. 2 jam, 2 jam setengah ceramah. 2 jam setengah ceramah. Meudoa keu lôn beusehat. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. Amin. Malam singoh na lom, nyang follow, follow, follow. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائنك برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم يا Bentar ya, habis ni jawab semua ya, maaf ya. حول حالنا يا الله إلى أحسن الأحوال، إلى أحسن الحال، ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Amin. ربنا تقبل دعاءنا يا رب مولانا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا رب مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله Malam besok laporan dua orang je, dua orang je laporan. Biar capai target. Malam besok di Geula Meunasah Baru. صلى الله وسلم على النبي Ada nomor bawah yang belum kirim ya, ada saya. Coba kami usahakan ya, nanti ya. Kami minta ya. Di Banda Aceh, Banda Aceh. Oke, makasih. Satu orang lagi, satu orang lagi. Laporan, laporan. Siapa ada laporan? Sallallahu Rabbuna ala nuril alamin Muhammadinil Mustafa. Hai, guys. Semua yang ada jadwal beliau mungkin ada di kampung kalian atau di mana kan, tolong kirim ke DM ya, biar kita siarkan live ya, kita support orang-orang yang ingin menonton live Teungku Wahid. Jika ada jadwal beliau, ada info di mana, kabarin. Oke? Leubeh dan kurang, kurang dan leubeh lôn lakèe meu'ah. That dok. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum Meunyoe na info, tolong neukabari lôn, wabarakatuh. Mungkin awak droen hanjeuet.